fois qu'il va venir lire dans la nouvelle moulure de la messe poétique. Il a déjà lu quelques fois dans le passé. Donc, on a besoin vraiment de l'encourager parce que les gens, des fois, c'est pas facile de monter sur scène. Et surtout quand c'est une première fois comme ce soir. Oui, ok, c'est bon, on y va. Donc, je vous demande à tous d'accueillir Monsieur Lou Solitaire! Non, bullshit. Je sais qu'il est tard, je sais que la soirée est avancée. Ouais, ça te va pour moi. Lou Solitaire! J'ai rien préparé, donc ça va donner à peu près ça. Ça fait longtemps que je n'ai pas lu, ça aussi, ça va donner à peu près ça. Violée entre la vie et la mort. Bercée par des larmes de sang, elle rougit de son passé. Ses vêtements sales, déchirés. Elle se relève, violée, violentée. Déchirure de l'âme, l'esprit, abusée. Se demandant si elle l'a mérité. Pourquoi l'a-t-on frappé, violé, le rapport des abusés? Ramasse d'elle ce qu'ils ont bien pu laisser. Les restes demeurent à jamais en sa mémoire, même si les blessures demeureront bien qu'illusoires. La mort n'est pas prête à venir l'envahir. La vie, elle ne peut en finir. Elle fonce encore et encore, survivante entre la vie et la mort. Merci. Au-delà de l'envie. Coincé entre la lune et le soleil, tu perds tes rêves à vouloir les construire. Tu pousses tout au-delà des minutes de la vie. Puis tu te crashes plus souvent qu'autrement. À full speed dans le mur qui est la vie. Tu apprends à force de comprendre. Mais tu fonces pareil, puis tu continues coûte que coûte. C'est pas tout de comprendre, faut aussi apprendre à comprendre. Envahi par le mal. Écrire, parler. Se vider le cœur et l'esprit. Crier ces mots sur du papier ou sur un clavier. Avant d'être envahi par ce mal qui n'attend que de nous atteindre. Mentalement, physiquement, peu importe la façon. Son but est de nous envahir, réduire nos forces et ressources à néant. Prendre notre énergie et s'en recharger la haine pour mieux nous séduire, nous affaiblir. Parfum du passé. On va l'essayer, celle-là. Je bois parce que ça ne va pas. Pour oublier ce qui ne va pas. Je bois pour éviter bien des choses. Parce qu'il y a un lien de rose. Je vais le laisser faire, celle-là. Sans souvenir oublié, qui ne règle déjà plus, règlement de compte dépassé, ou simplement tuerie réglementaire. Aucune raison ne sera tolérée sans souvenir oublié. Survivre à la mort qu'est la vie vaincue, par les souvenirs qui nous hantent depuis toujours. Manque total de ce que tous appellent la bonté. La beauté est aussi manquante dans la réalité. Et pourtant, la confusion, la vie, ne serait-ce que le tout début, fusionner la fusion, fusionner les mots en vers, fusionner nos quatrains jusqu'à la fin, c'est fait il y a. Nos mots fusionnés. Deux différentes réalités, et pourtant tant de beauté dans nos mots écrits.
dans nos différences de vécu, et pourtant tellement de ressemblances dans nos ongles meurtris. Autre fusion à devenir, pour le plus grand besoin d'écrire, simplement pour le plaisir d'écrire. L'essence des mots. Aucune nonchalance non plus. Les âmes saines d'esprit se feront élire, durant leur délire acrobatique de mots criés, en toute liberté, en toute expression. Vu les circonstances, lisez leur appréciation et l'acceptation des écrits, criés, libérés sans mensonge et sans songe, pour votre plus grand plaisir, leur délire instantanément raconté. Criez, hurlez de vivre en toute joie, noyés de peine et de haine, vidés d'une vie à 100 peines à l'heure. Vivrez-vous seul à ses côtés? Histoire sans fin ni sens, qui fonce à aller de l'avant, à l'arrière du train de l'enfer. Le fer forgé fait des siennes, pour s'entrechoquer, sans devenir pour autant choqué. Choc sur l'espoir de l'histoire d'une toile qui est ficelée en pictural, démence, démentielle de réalité qui suffoque de les voir se suffire à eux-mêmes. Visage blanc mille blanc. Salut jeune homme, il passera pas bien, je pourrais pas. Même si je voulais, là, me laisser peut-être à la fin. Peut-être. Écrire. Écrire des mots sans parole. Écrire des mots des paroles. Décrire des hurlements, des symboles. Rugir au ciel du sang qui passe. Écrire à la lune qui sourit son passé. Des rires, des joies, des peines, des pensées, des impressions, des délires. Écrire tous les mots du monde réunis en un seul poème, un seul texte. Écrire la musique, des mots dessinés sur une feuille qui s'envole au vent du ciel. Délire en paraboles symboliques. Mais pas pour tous et chacun des impressions. Écrire. Tes paroles, les mots. J'écoute tes paroles qui m'expliquent, qui m'inspirent des mots qui feront tôt ou tard un texte. L'inspiration me vient comme tes paroles volent vers les cieux. Des mots qui s'écrivent d'eux-mêmes, comme le douceur des larmes coulant sur ton visage. Beauté et mélange de tendresse, parsemé de douceur. Ce soir, les mots ne seront pas douleurs. Ta voix, je l'entends au-delà des mots. Elle m'inspire sans compter. Quelle est ta voix? La voix, voilà tout. C'est tout. Je n'en ressens pas l'éternel besoin de l'expliquer ce soir. Le seul fait de la ressentir me suffit amplement. Va savoir pourquoi je ne saurais l'exprimer. Seul le temps passe et passe encore vers le passé. L'allégresse du destin, à quelques heures vers l'arrivée du petit matin. Et pourtant le sommeil s'en va bon train. Tant de souvenirs qui s'éloignent au loin dans les montagnes. Vers ce ciel perdu derrière les nuages du destin. Je savoure lentement, tendrement, la souplesse de tes mots, que je n'entends plus depuis si longtemps, pourtant. Elle hurle par mes mots tes paroles, toutes tes paroles. Tes paroles hurlent à la merci du sang qui s'éloigne,
du temps qui passe, le jour, le soir et la nuit. La nuit, tes paroles sont tellement plus claires. Laissez passer l'ultime parole de la nuit des temps. Elle se doit d'hurler pour ne pas être qu'un simple personnage qui s'en vit et repart avec la rivière qui s'écoule dans la mer. L'inspiration qui vient et revient à des sources différentes ou indifférentes. Les journées ne sont pas faites pour m'inspirer, seulement les nuits, surtout les nuits. Je les écoute au degré sans regret. Nul regret d'écriture, tes paroles m'aiment. Guidé dans l'obscurité, guidé entre le ciel et la terre, elle traverse les océans dans toute sa solitude. Regardant la lune, l'obscurité des vagues lointaines, combien d'îles devra-t-elle parcourir avant d'arriver à terme? Sans doute trop pour son imagination. Et pourtant, elle continue sans cesse. Jamais cesser d'y croire. Foncer dans la pénombre sans cesser de quémander sa détresse. La voir, le ressentir au loin. Au-delà des obscures beautés de la nuit qui alourdissent ses démarches linéaires. Parmi les courbes de son passé, elle vogue et vogue, au loin dans les larmes infidèles d'ennui. Jamais cesser d'y voir, la détresse dans l'âme, mais jamais cesser. Mais ce sera on finit celle-là. Les mots de l'âme. Okay. Sombre lune des temps passés, elle reluisante et intense, l'éternité vit en sa lumière, l'intensité tout autant. Un loup la regarde et hurle sa démence. Il hurle ses souffrances, ses douleurs, en souvenir des oubliés qui sont en sa mémoire. L'éternité, il vit en son âme. Les mots de l'âme sont réels, immortels. Un autre texte qui s'appelle Écrire, ça m'inspire, faut croire. Écrire. Écrire pour ne pas parler. Écrire des mots qu'on ne dit pas. Écrire des mots, des paroles seules ou en musique. Écrire nos souffrances comme une danse qui se déchaîne dans une musique douce ou violente. Écrire des cris de mort, écrire des pays qui s'unissent. Envers et contre l'art qui consume ou se consume, écrire des mots en paroles récitées. Pour adoucir les cœurs meurtris et les âmes en peine. Écrire pour cesser de souffrir, pour sourire face à la nuit et à l'orage qui sévit. Écrire pas à pas des promenades seules ou en groupe. Écrire des paroles qui veulent dire sans savoir comment y arriver. Écrire. Ça va être une première, on va lire à partir de mon téléphone, ce que j'ai jamais fait avant. Si j'arrive de shaker. Ça n'arrivera pas, donc on va y arriver quand même. Je peux te donner pour toi si tu veux. Non, ça. Oui, le stress va passer pareil d'une manière ou d'une autre. Même si je veux pas qu'il passe. Sous une pluie déchaînée, il pleure dans mon âme, il fait orage. Mon âme est remplie de silence, sourd et lourd. Comme des nuages sombres, remplis de tonnerre, d'éclairs. Un regard vaut 1000 mots, lorsqu'on s'y arrête un peu. La lecture en est immense, mais trop peu de gens pour la regarder. Une âme en douleur, ses couleurs ne sont plus visibles. Que de noires ombres sans lumière. Donc le chemin est péril,
du nul absolu. Les angoisses frappent l'âme en larmes. Tout ça pour quelques mots ressentis. Il pleut dans mes mots. Il pleut sans mes paroles. La mort s'envole vers son esprit douleur. Nulle pensée de bien vouloir le sourire. L'angoisse est son frère de cœur. Il détruit tout sur son petit passage. Nul ne sait si le pluie ne cessera. Nul ne peut couvrir son âme de sa pluie déchaînée. Il le poursuit pour s'enfoncer davantage vers une souffrance certaine et en mourir sous la pluie déchaînée. Dans son sang coule l'espace inédit. Son sang coule de son esprit, espérance, désespérance. Elle s'avance sans trop y croire, se demande pourquoi d'ailleurs. Pourquoi les suit-elle en sachant qu'elle perdra son sens? Elle se demande ce qu'elle doit se demander. Le pourquoi d'une raison, sans réponse inutile. La saison ne fait que commencer. Elle en souhaite la grande finale. Rien ni personne ne saura la saisir. Ils ne sont nullement prêts à ce qui les attend. Pour saisir sa conscience, la force n'étant plus. Ses ailes sont déployées en grand. Son âme s'enchaîne car il n'y a aucune vieillesse, n'avons aucune jeunesse non plus. Elle s'égare avec son esprit dans l'espace inédit. Voilà pourquoi j'écris le vieux texte. Je suis seul, coincé entre moi et moi-même, entre deux personnalités que je ne peux dissocier. Comme mon âme et mon esprit, je dois ainsi vivre entre eux, entre leur bagarre à n'en plus finir, entre les crises de folie qui grondent en moi. Entre mon cœur mal établi entre eux, eux qui s'en veulent sans se comprendre, sans arriver à s'entendre. Entre eux, il n'y a aucune accalmie. Ils se battent en moi le jour et nuit. Aucun répit. Voilà pourquoi je crie. Voilà comment ressort mon cri. Si les mots ne ressortent pas, les douleurs deviennent trop vives. Les mots soulagés par les mots, pas toujours. Sont soulagés parfois, avant de refaire surface en frappant de plein fouet. Douleur mineure, jamais. Je crois pas, non. On va l'arrêter là.
C'était Loup solitaire.